Bisa gua. nggak turunnya? Lah. Ada apa, Mak? Dari mana? Hah? Ini siapa nih? Patung baru beli. Baru beli. Heeh. Nggak mungkin, Mah. Bener nih. Wah, Tuh, tuh. Mama ini udah Nih, selingkuh tuh, nih. Tuh, digini-gini nggak marah karena patung. Oh iya benar ya. Heeh. Patung ini terbuat dari Eh, apa ini, tuh, Mah? tuh, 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 tuh. Oh. Ya. Coba, coba Papa gebukin. Coba. Eh. Iya. Gue tau kan lo? Yang Si Ibu Nesa. Bu Nesa. Nah, Ibu Yang Nesa. cakep. Yang cakep. Oh, Bu Sama Nesa. lo mah jauh banget mukanya. Siapa? Kayak desa sama kota. Ibu Nesa cakep tuh. Nah, Kemarin begitu liwat pun pisang rubuh. Wah, itu. Ngapa? Kalau lo kan, Ngapa? ya, Oh. dia tuh pengen bikin ruko. Wah, kesempetan tuh. Gue juga pengen bikin nanti kalau di misalnya di ruko, Hah? gue pengen ikut di situ. Gue pengen bikin kredit opi kumis itu gentengnya kumis semua. Cakep, cakep, cakep. Cakep kan? Jadi kayak rumah pedalaman tuh. Oh. Kan ada rambut-rambutnya di Iya. kepala. Cocok. Oh. Tapi dia nih masalahnya. Oh. Dia gua aja belum dibayar. Anak-anak tim lo band belum dibayar. Dia mau beli tanah. Itu duit kagak ada. Wah, nggak boleh begitu. Mesti diutamain orang dong. Nah, lu pinteran kan udah pakai gua pengen minyak rambut. Iya, iya. Nah, kan itu. Cuman lo tau nggak? Kenapa? Begitu lo pakai minyak rambut, Hah? bibir gue keras kayaknya. Itu namanya wek. Hah? Wek, tau wek? Apaan wek? Wek. Ya, opi wek wek namanya. Ya. Iya, Jadi dia pengen bikin ruko. Oh. Dia pengen bikin ruko, beli tanah lagi belakang rumah gua kan banyak tanah kosong Tanah tuh. kosong. Nah, lu juga udah ada tanah gua lihat buat lu udah dibeliin. Panjang. 2 kali 1. Nah, pas lo. Oh, yang jasnya pakai putih-putih gitu. Bukan jas. Wah, apa? Bukan jas, lu mah nggak cocok kain kapan. Iya, kalau lu kain kapan, kalau gua ntar kalau gue kenape-nape, gue dibungkusnya pakai kodorai biar keren. Nah, orang kaya gue. Wah, kodorai. Kodorai. Ah, nggak ada orang mati jadi koboi. Masa? Lu mah yang enggak, malas gue berteman sama lu ah. Ya, lu nyesel nggak berteman sama gue lo. Kenapa emang? Berteman sama gue duit dateng. Duit datang. Ya. Lu orang apa tuyul? Sepi banget nih nggak ada orang di sini. Waduh. Ih, pala lu buka biar nyala, biar tahu. Masya Allah. Nah, Aduh, Iya. orang kaya. Iya. Gerah banget di sini nih. Oh iya, iya kipas. Nggak usah pakai kipas, pakai ini dong orang kaya. Nah, dia gerah ngeluarin duit. Gelap banget nih di sini nih. Aduh. Aduh. Tutup, tutup, tutup. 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 Keren, keren, keren. Nah, gitu. Tutup, tutup. Tutup, tutup, Tutup. cepetan, Tutup, tutup. Terbalik, terbalik. Terbalik ini di belakang. Nah. Iya, iya. Buset, pala lu keringetan, Pi. Apa? Wah, Apa, Pak? Ya tendang-tendang saya, ambil, Pak. ambil, ambil. Gerak. Opi, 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 opi. Ambil. Orang kaya. Lu berdua belum waktunya pegang duit beginian. Belum waktunya. Terlalu dihina kita kayaknya. Bukan begitu. Enak aja kita Yang lu. megang duit 100.000 itu adalah orang-orang yang punya urat bisnis. Urat bisnis. Kalau lu coba lihat ini tangan. Enggak semuanya begitu, Pak. Oh, nggak Punya bisa. urat nggak? Kasih lihat. Lihat nih. Nurut, Tuh. nurut. Orang kaya. Orang kaya. Ibarat pepatah, ya. Kopi darat sama si tukul. Apa itu? Uratnya urat nyangkul loh. Coba gue lihat. Bener, bener, Lah, bener, Pak. Lu kok sidik jarinya sebelah sini, Pi? Terbalik. Kalau Kalau gua tangan gua terbalik. Oh, udah tua lu ya, bekerut. Perasaan gua kalau di depan lu jelek aja, Den. Iya. Ini orang kaya nih, Pak. Orangnya kaya. Asal lu tahu berdua semua ya, lu Ya, tidak akan pernah ketemu orang kaya kayak gue. Lah ini ketemu. Lah makanya gue kasih tahu. Ini ada pepatah. Duduk, duduk, duduk. Nih, ya. Nurut, nurut, nurut. Orang Ada kaya selalu pepatahnya bener. nih, ya. Hidangan malam udah jadi bangke. Apa itu? Awan berkabut, hati sakit sekali. Jangankan ikan di muara angke, ikan di laut bisa gua beli. Jangan dibales. Bukan. Ini orang Hidangan kaya. malam di muara angke. Hmm. Pala lu bau bangke. Aduh, ini orang kaya yang mau invest. tempat Iya. gue. Katanya orang kaya, kok makannya bangke. Udah deh. Iya. Eh, ada lagi. Ada apaan, Pak? Ada apaan, Om? Manis manis. Eh, bau amis, bau bangke. Kumis lu bau bangke. Nggak tahu dia. Kehabisan Nggak tahu. pantun, Bapak. Tapi masih kerenan Tapi lu. kerenan gue. Tebelan lu. Dia nggak nyala. Lu nyala. Ya kan? Udah. Lo semua harus pada baik-baikin dia. Iya, dia kenapa sih, Bu? orang, Dia siapa? dia orang kaya yang mau invest tanah belakang yang gue mau bikin. Nah, lu tahu invest, kasih tahu Bapak invest, kalau- tahu invest. Iya, benar. Tahu nggak invest? Apa invest? Apa? Investigasi. Bukan. Ini tuh masuk. Pes itu penyakit tikus. Oh, jadi kalau lo masuk tikus pada sakit. Bapak kalau misalnya beli tanah kurang, Hah? ada Pak suratnya girik nih. Waduh. Iya, Sekalian deh. Tapi Tanah wakaf itu mah. Hah? katanya orang Tanah kaya wakaf. hitam-hitam kayak pulang lawat. Oh. Pak, Lu lihat nggak nih? Orang kaya berdiri, ikutan berdiri. lihat, Pak. Berdiri. Lu lihat nggak nih? Lo lihat. kasih lihat. Iya, lihat. Kasih lihat, kasih lihat punya lo. Lu lihat nggak nih? Lihat. Lihat, Pak. Apaan nih? Lihat. Ah? Apaan nih? Doku. Ini bukan begaya, tapi emang kantong udah nggak muat. Oh, iya, iya, Kalau Pak. udah nggak muat dia nongol sendiri. Gue juga ada, Pi. Lo lihat nggak? Hah? Nih, nih lihat apaan nih? Apaan tuh? Kertas, Pak. Nggak punya uang sih, Bapak Bapak. lihat gak nih? Apa tuh? Mana? Lihat tuh? nggak? Ah, iya. Lihat gak? Lihat, lihat. Bener lihat. Lihat apaan? Nggak ada apa-apaan ngeliat. Gini aja Pak, daripada Bapak bergaul dengan orang-orang susah kayak gini, mendingan kita lihat tempat kafe saya dan bengkel. Ayo, mana, Ya, mana, ya, mana, ya, di sana, mana? ayo di sana. Ya, ya. Ah, yuk, mari. Wah, belagu banget tuh. Baru jadi orang kaya aja kagak Di pernah. kampung gua juga banyak orang kaya nggak ada yang begini jalannya. Iya. Itu sih bukan Ah. kaya, Kenapa? tuber. Tuber. Bukan itu kalau kata orang kampung gua tuh, Oh. yang kata sinannya bejendol tuh sakit. Iya. Oh iya. Sekelan. Itu. Polisi. Polisi. Denny, Dan. Kenapa? Dan. Tangkep terlepas nggak jadi lebaran nih. Apaan emang? Emangnya kita marmut apa? Mas. Sembarangan. Jangan sembarang. Dia ini dagang somai buat anak-anak. Ada apa? Lu, Wah, yang tadi jadi lu. Yang Emang tadi. kenapa? Ya, lu pakai naik-naik gini kaki lu aja kagak nyampe ke bawah loh. Nyampe Yang dong. ini kagak. Ini nyampe Tuh, tuh. yang ini nempel, yang ini ngangkat. Nih, Ini. nih. Enak aja. Emang nggak nyampe. Coba, Apaan ini? Coba, ke bawain. Nih, Ya sono. nih. Aduh kayak timbangan jeruk. Lo pakai motor belum bayar lo. Wah, bisa jalan, Belum Pi. bayar lo. Tunggu dulu, gua matiin dulu. Matiin. Belum bayar. Belum bayar nih. Apaan? DP-nya belum bayar, ini kan kredit sama gue. Ini kredit sama lu. Kredit Lu dia. tau nggak nih? Oh. Nih baterainya nggak di sini baterainya, Pi. Oh, iya. Nah, jadi dari dia di sini ada kabel nyambung kemari, nyala. Nyala. Baterainya cuma Lu dua. lihat kabelnya mana di sini? Oh, enggak ada. Baterainya di mana? Ini sini. Kemarin gue liat baterai di depan. Iya. Itu nyalanya kalau malam. Oh iya. Bayar DP. Bayar, lo. DP. Ntar akhirnya Nah. gue ambil nih motor nih. Lo sabar kenapa sih? Oh no forget. Apaan? No forget apaan? No forget. Udah tomorrow Pokoknya aja, tomorrow. Apaan tomorrow? Kalau misalnya orang kredit tuh mesti smoke and the water. Artinya bayar. Hebat lo sekarang. Lu Gua bahasa Inggris gua ngerti. gila. Gila, benar sekolah di mana? Kuping apa kuping? Kuping, Kuping. Bahasa Inggris. telinga. Deh. Wow. Ah, lu Emang apa? sekolah di Pohon Jengkol. Emang bahasa Inggrisnya apa? Air. Eh? Air water. Kuping keluar air curek. Kagak Bayar. bayar udah jangan banyak ngomong. Bayar lo. Nggak bayar gua ambil nih. Lah, Cepetan jangan gitu bayar dong. bonsai. Ya udah. Bayar. Nih, lo tenang aja kalau masalah. 100.000 nih. 100.000 Ngambil lo. duit di kantongnya susah banget tangannya. 100. Lo tenang aja. Kalau saya bawa uang pakai amplop, orang kaya kan? Iya. Ya. Orang kaya. Begini. Dadah. Ya. 100.000. Yang kayak gitu di jalanan. Hah? Di jalanan ditangkap polisi gak yang kayak gitu? Mana? Enggak. Gue pernah ngeliat dia naik ke kasur aja kayak orang manjat gunung, susah banget. Siapa? Dia naik. Dia. 100.000. Udah dibayar? Udah. Asik. 100.000. Kita cek dulu duitnya. Lu jangan pakai minta. Kagak. 100.000 dia ngasih. Pas, tahu aja nih orang. Pas. Kan 100.000, Den. Ini apa nih? 100 Nih. ribu. Ah. 100.000. Ah. Bang Ucok. Bang Ucok. Permisi. Udah gila kali ini tamu. Permisi. Hei. Masa Permisi. cakep? Aduh, nginjek beneran dong, Mak. Sorry. Ada tuh di Nasra tuh. Ada orang. Ada bintang. Ada orang misi ya. Nyari siapa? Ibu Enok ada, Neng. Nok. Nok, Enok. Nok. Hah? Iya, Nok. Ah, kata Wendy jelek orangnya. Eh, si Wendy belegug sih. Kok bisa cakep gini? Eh, lihat dong ini. Lah, kenapa foto akinya si Bang Ucok ada di sini? Ucok siapa, Ucok? Suami saya ganteng. Oh, udah Emang punya mau suami? ngapain? Udah. Enggak, Wendy bilang katanya Ibu Enok mau belajar ini, pantomim nangis gitu. Iya, biar nggak jelek nangisnya. Emang kenapa, Bu? Begini jadi ceritanya ya, kalau saya nangis, saya itu suka... Ntar, Bu, ada kaca dulu, Bu. Ya. Aduh, nah bisa gitu ya. Ya, itu Besok contoh, kalau nangis contoh tuh aja. jelek katanya, jadi mesti diperbaiki. Coba kayak gimana, coba. Coba. Saya lihat coba, nangis, nangis. Oh, gampang. Kalau itu gampang. Ibu, ini Bu, agak kalau mau nangis serius. Mau ngajarin? Agak, ya, Mau ngajarin. nggak apa-apa. Aduh, tapi nggak enak, saya mah ada cewek baik-baik. Lagi bulan puasa, lagi nggak enak kalau ada orang yang tahu saya berduaan sama cowok, disangkanya saya culametan lagi. Saya nggak akan gigit, nggak akan ngapa-ngapain. Cuman deg-degan aja. Waduh, suami saya datang bagaimana nih? Siapa? Bang Ucok datang. Suami? Iya. Hah? Aduh, bagaimana dong? Kemana? Pura-pura jadi patung aja. Patung. Boleh, boleh bilang ya. Bang Ucok. Bisa nggak turunnya? Lah. Ada apa, Mak? Dari Mak. Hah? Ini siapa nih? Patung baru beli. Baru beli? Heeh. Nggak mungkin, Mak. Bener nih. Wah, Tuh, tuh. mama ini udah Nih, selingkuh tuh, nih. Tuh, digini-gini nggak marah karena patung. Oh iya benar ya. Heeh. Patung ini terbuat dari Nih, apa ini, tuh, Mak? tuh. Oh. Ya. Coba Papa gebukin. Coba. Nih. Iya. Loh, bergerak, Mak. Ah, ini remote-nya kepencet. Lah, remote-nya di mana? Ini. Nah, coba, Mak. Ih. Loh, iya benar ya. Tuh kan. Aduh. Ih. Tuh. Wah, bagus nih patungnya nih. Keren ya. Waduh. Nih, Mama tenang saya lagi. Ih. Waduh. Ih. Wah, lah. Kok mundur Lu sih? mundur nih. Wah, ini manusia ini. Mama ini selingkuh kayaknya ini, selingkuh ini. Ini kalau marah bataknya keluar deh. Iya, Maka. Dan begitu dong. Ini pasti, aduh, nggak beres nih. Awas kau, awas kau. Awas kau. Ih. Kurang ajar. Ah. Kurang ajar. Iya, kalau orang Aduh. Siapa sih yang lempar-lempar asistennya Della? Lihat nih. Aduh, sampai monyong kayak gini mulutnya. Eh, Dari lahir itu mulutnya lentik, kenapa jadi monyong kayak gini? Eh, Ini tuyul siapa nih untuk pakai sepatu ya? Kalau sepatu orang nggak mungkin segede gini. Lu perasaan dari dulu juga udah begitu mukanya. Nabi. Kenapa sih? Baru dipegang dikit udah begitu lah. Kenapa Della? Kenapa? Bang Ucok ya. Oh, selingkuh kan. Enggak, cuman megang dikit. Della Udah, diam. Ini. Ima anaknya lucu banget. Wah, anak. Della seumur-umur baru kali ini ketemu mainan lucu. Nyonya harus tahu itu bukan anaknya. Bilangin, Itu hadiah beli kuaci itu. Nah.